Aquí, porque Dios así nos lo permite, porque es su voluntad. Solamente Él puede traernos al redil, ¿no? Para poder descansar, para poder cuidarnos, para poder darnos toda su gracia, su alimento, y así nosotros poder crecer realmente con la palabra, solo en su amor, solo por su gracia. Realmente Él nos ha permitido la salvación y también que su Hijo pueda morir en la cruz por nuestros pecados. Por eso estamos muy agradecidos y también venimos aquí, ¿no? Para recibir el alimento que solamente podemos recibirlo mediante su palabra, mediante sus siervos, y así poder también transmitir ese corazón hacia otras personas que también lo necesiten. Podamos estar muy agradecidos en este tiempo, ¿no? Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 275 del himnario nuevo, del himnario antiguo, por favor. Himno 275, lo debes compartir. Sola chispa se enciende un fuego y los de alrededor caliéntense muy luego. Así es el amor de Dios, esto el experimentar, y todo amor hay que esparcir, lo debes compartir. Las matas al brotar en bella primavera, las aves al cantar, las flores al abrirse, nos hablan del amor de Dios, y eso al experimentar a todos lo has de repartir, lo debes compartir. Deseo para ti, mi amigo, este gozo. Confía en sí y hallarás reposo. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. Sí, realmente su palabra es un mensaje el cual puede llenar nuestro corazón de su felicidad, de su amor, porque de Él viene todo lo bueno, ¿no? la paciencia, la longanimidad, el amor, todas las cosas buenas. Por eso debemos conectarnos más hacia Él, a escuchar más de su palabra. Mientras más cerca estemos de Él, también, así también podemos recibir la guía que Él nos permite, ¿no? Por eso también Él pone a los siervos para poder escuchar también su palabra mediante ellos. Ellos constantemente están, ¿no?, leyendo la Biblia, están escudriñando en sus palabras. Podamos también, sin temor, el acercarnos con los siervos, ¿no?, y oír esa palabra que Dios tiene para nosotros mediante ellos. Realmente debemos vencer cualquier situación, pero más que todo porque Él así ya lo ha hecho. Él ya ha vencido nuestros problemas, nuestras dificultades, y Él nos entrega a nosotros su felicidad y su amor. Sí. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 108. Himno 108, Mi bendito Redentor. Hacia el Calvario, mi Salvador, una mañana triste subió y amargura muerte sobre una cruz él por mí sufrió. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Padre, perdona, ten compasión, ellos no saben que hacen muy mal. Yo doy por todos mi corazón, para que tengan paz celestial. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Oh, cuánto le amo, mi amigo fiel, servirle quiero y honrarle más. Mi vida toda es solo por él, gloria a su nombre siempre jamás. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Una alabanza muy hermosa, ¿no? Mi bendito Redentor. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde el día que en él creí. ¿Cuántos creemos en él, no? ¿Cuántos creemos en su obra? En que él murió por nuestros pecados. Amén. Derramando hasta la última gota para darnos esa alegría, esa felicidad. Así Él murió por nosotros, por nuestros pecados, dándonos la salvación y para poder conectarnos nuevamente con el Padre. Debemos vivir felices, gozosos, porque Él así lo permite. En el campamento, ¿no?, que se hizo en Santa Cruz el 2020, ¿no?, realmente se venía un tiempo muy difícil. Y yo recuerdo esa palabra que el pastor decía, ¿no? Aunque estaba muy cansado y aunque dormía yo, ¿no? Pero decía, ¿no? Sean felices en todo momento. No importa la situación que estemos pasando, no importa la aflicción, si hay deuda, si hay enfermedad, o tantas cosas que podríamos estar pasando. Pero solamente Dios nos permite esa felicidad única y genuina, la cual Él nos puede dar, ¿no? Y de esa manera podemos descansar y confiar en su palabra, Y entender que Él realmente quiere lo mejor para nosotros y quiere darnos esa felicidad, ¿no? Eso siempre recordemos en nuestro corazón. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 412. Himno 412, Getsemaní. Una noche de luz, el divino Jesús fue al huerto de Getsemaní. Sus rodillas dobló y entonces oró a la sombra de olivos allí. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. Y la lucha fue tal que cargó con el mal de los hombres en su perdición. Y por ello sufrió cuando al huerto llegó a la honda emoción. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. No oraron con él en el santo vergel los discípulos que él escogió. Y al irles a hablar de un hondo pesar, pues dormidos Jesús les miró. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración del dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. Cante yo con loor al divino amor de Jesús en intercede por mí. Gloria siempre le doy y feliz vivo hoy por el siervo de Getsemaní. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. Sí, bienvenidos, ¿no?, a los que están llegando. También puedan pasar hacia adelante, ¿no?, para que los hermanos puedan ingresar tranquilamente, ¿no?, sin mucha distracción hacia el siervo, ¿no? Y si alguna necesidad también tienen, pueden hacer en este momento. También pueden apagar sus celulares, ¿no?, para que podamos escuchar con atención y así avanzar, ¿no? Sí. Realmente la palabra del Señor es lo más hermoso que podríamos tener para nuestras vidas, para nuestro corazón. Y estar atentos y oír su palabra es lo más hermoso. Por eso también Él nos da lo mejor para nuestras vidas, lo mejor para poder avanzar. Así como sus hijos, ¿no? Nosotros, algunos tenemos hijos, ¿no? Y podemos dar a nuestros hijos lo mejor, ¿no? Para que ellos avancen, para que ellos caminen. ¿Cuánto más Dios nos da su bendición y su gracia, ¿no? Para que podamos ser felices, para que podamos vivir en su felicidad más que todo. Él nos entrega tantos dones, tantos talentos que podemos así poder sacar, ¿no? Para poder avanzar y para poder servirle. Vamos a seguir alabando al Señor, vamos a cantar el himno 362. Himno 362. Anhelo trabajar por el Señor. Anhelo trabajar por el Señor, confiado en su palabra y en su amor. Quiero yo cantar y orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Anhelo cada día trabajar y esclavos del pecado libertar, conducirlos a Jesús, nuestra guía, nuestra luz, en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Anhelo ser obrero de valor, confiado en el poder del Salvador. El que quiera trabajar hallará también lugar en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Sí, es hermoso trabajar para el Señor, gozosos, ¿no? En la parte 3 dice, ¿no? Anhelo ser obrero de valor, confiado en su poder, en el poder del Salvador. El que quiera trabajar, hallará también lugar en la viña del Señor. Amén. Una palabra muy hermosa, ¿no? Que está escrita en los himnarios, ¿no? Hagamos lo que hagamos, Dios nos permite su obra, ¿no? Dios nos permite su salvación. También así, hasta incluso levantando las sillas o viendo, ¿no? Si un hermano está bien o si tiene algo. También así, con pequeñas cosas Dios nos permite el poder servir, porque realmente su gracia es tan, tan grande, ¿no? El venir aquí, el sentarnos, el escuchar la palabra, el compartir con otros, es algo hermoso también. Y el escuchar su palabra más que todo. Siempre, ¿no? Es un alimento espiritual, el cual nos permite el crecer. Y así también tenemos algo que compartir con los demás. Una palabra que puede salir para otras personas, que así también lo necesitan. Compartir esta palabra es lo más hermoso, ¿no? A mí también, ¿no? Cuando voy a veces a la cárcel con Imei, ¿no? Muchas veces la palabra del siervo llega a mi corazón y eso sale, ¿no? Aunque no sé muchas veces qué decir, pero esa palabra misma es la que fluye dentro de mí. También así dentro de muchos hermanos fluye la palabra y podamos compartir entre otros. Bueno, hasta aquí con los himnarios. Muchas gracias. Muy buenos días, hermanos. Esta mañana, por la gracia de Dios, vamos a tener el culto dominical. Y bueno, para esto voy a invitar al diácono Santiago Caviña, quien va a orar. Y voy a pedir a los hermanos que están en la parte de atrás, por favor, pueden pasar aquí adelante. Hay varios espacios vacíos y disponibles. Y juntos empezar de manera ordenada. También los hermanos que están conectados en las redes sociales pueden estar, ¿no?, preparando su corazón. Adelante, diácono. Oremos. Padre Dios, muy agradecido, Señor, este tiempo que usted también ha permitido, Señor, reunirnos, Señor, el culto de hoy domingo para poder oír su palabra, Señor. De verdad, usted, con su gran amor y su misericordia, nos encontró, Señor. En el 1962 usted dio la promesa, Señor, la salvación misma a nuestro siervo Pastor Ock Soo Park, Señor. Desde aquel tiempo, él anunciando continuamente, sin cansancio, el Evangelio, Señor, llegó también hacia nosotros, Señor. Desde ese entonces, a cada uno de nosotros nos dejó en la iglesia, Señor, para poder participar, glorificar su nombre, Señor. Así estamos agradecidos este tiempo, Señor, una vez más, y también hoy domingo escucharemos nuevamente su palabra a través de nuestro siervo Pastor Andrés, Señor. Dios Padre, así usted ama tanto a la ciudad de Bolivia también, Señor, La Paz. Y así dejamos, Señor, este día, este culto en sus manos, Señor, orando todo esto en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Muchas gracias. Esta mañana, hermanos, quien desea pasar, compartir su testimonio, agradeciendo al Señor. Como Dios está permitiendo pasar este tiempo. También considerando, ¿no?, que el tiempo es muy valioso, amén. Especialmente para escuchar la palabra. Y espero que también los hermanos consideren, ¿no?, esa parte en su corazón para avanzar. Y también, ¿no?, los hermanos que están en las redes sociales escuchando el corazón del siervo, ¿no? Realmente es tan importante venir aquí a la iglesia juntos, tener la comunión. Amén, hermanos. Quien desea pasar y compartir su testimonio 5 minutos antes de pasar al tiempo de las presentaciones. Ahí dos. Adelante. Buenos días, hermanas. Yo solamente quiero dar gracias a Dios, como día tras día Dios me permite, ¿no?, aún con salud, y me da la vida. Realmente todo este tiempo como tengo un corazón, ¿no?, a pesar que Dios trabaja con su promesa, pero mi corazón siempre está como con oscuridad, ¿no? Porque también podía enfocarme, ¿no?, a través de la palabra de que de mí nada bueno va a salir, pero yo quiero sacar lo bueno de mí. En realidad quiero mostrar cuán bueno es Angélica, ¿no? Pero Dios me quebranta, ¿no? Continuamente me quebranta a través de situaciones, a través de mí mismo, ¿no? Como tengo tantas invitaciones para estar dentro de la iglesia, pero yo estoy como rehusando, escapando, así. Dios me llama, a cada momento me llama Dios, para cada servicio. Pero yo me creo la grande, ¿no? La que puedo, no me creo como una criatura. Realmente a veces me siento tan avergonzada, a pesar de todas esas situaciones, como Dios me permite llegar a la iglesia, me permite conversar con los hermanos, de asistir a mi guía y de predicar también su evangelio. Ahí puedo ver que no es por mí, solamente Dios trabaja, solamente Dios me da la gracia para que puedan escuchar el evangelio. Yo quiero compartir un pasaje del libro de Job. Ayer como claramente Dios me hablaba, ¿no? Ya había dejado de leer un buen tiempo, ¿no? Este libro estaba como paralizado, pero pedía la guía de Dios que Él podía hacer que avance con la lectura, ¿no? Es libro de Job 46. Ahí poniendo mi nombre no podía ver cómo Dios me hablaba también a mí, de cuál miserable soy yo, ¿no? Delante de Dios, realmente. Dice 46, respondió Jehová a Job desde el torbellino y dijo, yo te preguntaré y tú me responderás. ¿Invalidarás tú también mi juicio? ¿Me condenarás a mí para justificarte tú? ¿Tienes tú un brazo como el de Dios y truenas con voz como la suya? Realmente esta palabra quebrantaba mi corazón, ¿no? Invalidarás tú, dice, mi juicio. Como Dios me preguntaba a mí, ¿qué estás haciendo, Angélica? Me condenarás a mí, dice, ¿no? Yo muchas veces tengo la murmuración, ¿no? Mi corazón se levanta. Satanás pone ese corazón para murmurar contra Dios. ¿Para qué? Para justificarme yo. Yo quiero justificarme. Pero Dios ya me justificó, pero aún yo me siento que soy creador, que no soy criatura. Entonces yo estoy esperando justificarme continuamente, invalidando la palabra de Dios, la promesa de Dios, el mandamiento de Dios. Realmente esto ayer como me quebrantaba mi corazón, ¿no? Cómo estoy viviendo delante de Dios. Todo este tiempo he tenido otro tipo de testimonio, que mi familia estaba acá, mis hijos. Después de tantos años yo era como la mamá, la mujer más feliz por tenerle mis 4 hijos reunidos acá. Pero yo no hice, pero por algún momento llegó en mi corazón. Quizás yo estoy bien, quizás yo estoy haciendo las cosas bien, pero no era así. Claramente aquí me dice, yo quiero justificarme. Pero ¿quién es el que justifica? Es Dios. Mi justicia de mí no sirve para nada. Yo solamente estoy como muchas veces contra Dios. Quizás no claramente, pero mi corazón se levanta de ser así. Yo esto quería compartir porque como Dios me levanta, me da un jalón de orejas, ¿no? Levántate, ¿qué haces? Tú no eres nada, tú eres polvo de la tierra. ¿Cómo te puedes justificar si yo no te doy tu gracia? Así Dios me habla, ¿no? Este tiempo estoy muy agradecida como a través de la palabra puedo descubrir también mi corazón. Gracias. Sí, gracias. 5 minutos para testimonio de diaconisa Marta. Adelante, por favor. Buenos días, diáconos, buenos días, hermanas. De verdad estoy muy agradecido en este tiempo que Dios me permite aún la vida, me hace despertar con bien, ¿no? Para poder escuchar su palabra hoy. Por eso yo doy gracias a Dios de continuamente, como en este tiempo Dios me permite su palabra, ¿no? De verdad, ¿no? Me pregunto yo, ¿no? Esta mañana también me preguntaba, ¿no? El siervo. ¿A quién aman más, no? ¿A quién lo aman más? ¿A su esposo? ¿A su hijo? ¿A quién? La pregunta, ¿no? ¿A quién se pueden amar? ¿Sí, no? Yo me preguntaba mucho esto, porque también, de verdad, ¿no? Este tiempo, ayer viajé a los Yungas, pero veía, ¿no? ¿Cuántos se aman? ¿No? No nos damos cuenta en el mundo, sin darse cuenta, vive uno. De verdad, demasiado tristeza da, meditando en lo que ellos actúan, la manera de vida que lleva uno sin la palabra. Realmente yo, enfocándome en ellos, me sorprendo y me pregunto, ¿a quién amas tú, Marta? Ahora, ¿no? Ahora, ¿a quién tú amas así? Y de verdad, ¿a quién podemos amar más? ¿Sí? No queremos pasar dificultad. No queremos que nos pase, queremos siempre tener la comunidad. Uno mismo se ama, ¿no? Y justito esta mañana, siervo nos preguntaba, de verdad, ¿no? Mentira que amamos a nuestros hijos, mentira que amamos a Dios, ¿no? De verdad nos amamos a nosotros mismos, ¿no? Por eso nosotros siempre nos cuidamos de todo, nosotros nos cuidamos. A la vuelta, aunque digan, no, ay, vuelves tú mismo, te enfocas tú mismo, te amas, ¿no? De verdad, no, yo me preguntaba, ¿yo amo a Dios? ¿No? Así. Por eso en este tiempo yo muy agradecida a Dios y Dios me habla, ¿no? Esta mañana yo doy gracias a Dios, ¿no? Aunque yo quería salirme, ¿no? Antes de eso, me saldré, iré a ensayo de coro, así. Pero pastor ya empezó a compartir. Yo puedo estar agradecido en este tiempo. La anterior semana también, ¿no? Como Dios hablaba, ¿no? Somos nada, el soplo. Pero, ¿qué decimos? Nos amamos, soplo. Siendo nada, ¿no? ¿Quién nos haya dado ese corazón? Satanás. Ese es el engaño de Satanás, ¿no? Yo esta parte podía ver. En este tiempo, ¿no? Todos, ¿no? Tenemos el anhelo, ¿no? Nos preguntaremos, queremos comprar el terreno. Quiero, dicen, ¿no? ¿Será verdad? ¿Por qué Dios nos estará trabajando? ¿No? Yo me preguntaba eso. El día martes también hablaba de anatema, ¿no? De verdad, digo, ¿qué es el anatema? Entonces, no sé, en este tiempo Dios me permite eso, la palabra. De verdad hay anatema en nosotros, ¿sí? No estamos despojando nosotros en totalidad. No creemos la palabra el 100%. Yo me enfocaba así, de esa manera, hermanas, ¿no? Por eso es que Dios no trabaja. Queremos superficialmente, no queremos de verdad. Si quisiéramos a Dios de verdad, ¿no? Puede uno como despertar, como uno, yo me quiero, ¿no ve? Me hago mi casa, mi cocina, mi olla, todo y me pongo a armarme para mí, para mi comodidad. Pero Dios, a Dios amo. ¿Será que amo? Mentira. De verdad me decepcioné de mí misma, ¿no? Por eso yo puedo como agradecer a Dios. Realmente, ¿quién soy yo? ¿Quién soy yo? ¿No? Cada uno de nosotros quisiéramos preguntarnos. Para mí yo me presté, yo me presté tanto, construí mi casa, hice así, ha hecho aquello, ¿no? De verdad, según nuestro corazón, Dios nos está permitiendo la situación para que nosotros podamos despertar. La palabra nos dice, nos había escogido a nosotros. A ver, vamos a leer un versículo que yo estaba en estos días también leyendo nuevamente, acá en Deuteronomio 14, verso 2, creo que es, sí, verso 2. Me dice así Dios, ¿no? Pero de verdad, no, mi corazón, ¿dónde está enfocado? ¿No? Eso podía yo ver como realmente, ¿no? Meditando en la palabra. Te dice, el 1 vamos a leer, después el 2, por favor. Hijos sois de Jehová, ¿no? Hijos sois de Jehová, vuestro Dios, no os cegaréis, dice, ni os raparéis a causa de muerto. Así, ¿no? Yo no entiendo eso, así, ¿no? Porque eres pueblo santo a Jehová, tu Dios, y Jehová te ha escogido para que seas un pueblo único de entre todos los pueblos que están sobre la tierra. Así me dice Dios. De verdad, no, en este tiempo, no. Una mañana yo me desperté así, preocupándome, ¿no? ¿Qué voy a hacer ahora? Así. Pero me habló Dios de esa manera. De verdad, de mí mismo yo me decepciono, hermanas, ¿no? Si realmente yo estoy creyendo la palabra, Dios me habla así, me dice así, pero yo ¿a dónde estoy mirando? ¿A cuál estoy enfocado? Dios me ayudó desde aquel día que Dios me ha dado el perdón de pecados, me ha dado esa sabiduría, ese corazón de creer en su palabra, que Él había muerto por mis pecados, por mis maldades. Pero después de eso, ese corazón tenía ardua, ¿no? Compartía uno a otro, a otro, a otro, ¿no? Quería saltar de alegría, ¿no? Entonces, de la misma manera yo llevaba, hablaba a ellos, pero pasando el tiempo, poco a poco ha ido menguando lo que tenía ese corazón. Satanás me iba engañando, ¿no? Yo podía ver que esa parte Dios me mostraba en ese tiempo también. Y según la palabra, como yo meditando, en ese tiempo, ¿no? Éxodo, Números, ¿no? Y Deuteronomio, podía volver a retomar. Muy agradecido estoy con Dios, porque Dios me ha dado el perdón de pecados. Pero en este tiempo también, ¿no? Después de recibir la salvación, cómo Dios había trabajado en mi vida, ¿no? Yo recordaba, me hacía recordar de dónde Dios me ha sacado a mí, ¿no? Me ha sacado de la deuda, ¿no? Y un día, escuchando la palabra donde decía, ¿quiénes estaban con David? Los endeudados, los fracasados, todos ellos. De la misma manera, Dios me ayudó a mí a sacar. ¿Cuánto debía yo cuando mi esposo se accidentó, que ha quedado en silla de rueda? 15.500 dólares. Aquel tiempo era plata. Cada $1.000 costaba 110 bolivianos, ¿no? Entonces yo podía como ver, ¿no? Cómo Dios ha trabajado y por qué Dios no puede trabajar en este tiempo. Yo así hablaba en mi corazón también, ¿no? Meditaba. Cuando buscaba terreno yo veía, ¿no? 500 metros, ah, no, muy chico, Señor. Ah, 1000 metros, igual sigue siendo chico, pero el precio casi similar. No, así buscando yo, pero hermanos, todos queremos comprar, ¿no? El terreno, este espacio muy pequeño. Oramos para los nuevos seminaristas y estamos pidiendo, ¿no? Solo pedimos, pero no creemos. No sé cuál será el problema, hermanos, de verdad, ¿no? Como en aquellos tiempos, cada uno de nosotros hemos experimentado a Dios después de recibir la salvación, cómo Dios ha trabajado. De verdad, yo miro la casa donde yo estaba como refaccionando, ¿no? En este tiempo, para que mi esposo se sienta bien, que esté cómodo, pero mi esposo solamente ha dado su sepelio, ¿no? Último, ¿no? Yo puedo, mirando eso, yo podía en este tiempo meditar, de verdad, ¿no? Yo oraba para Dios, a Dios, para mi ofrenda, Señor, yo tanto quiero dar, me dio. Entonces, de verdad, hermanos, quisiéramos orar, meditar, de verdad, creer que Dios nos va a dar todas las cosas. Mira, yo quiero una cosa, me presto del banco, hacemos todo lo posible para nosotros, por eso yo digo que nos amamos nosotros mismos nomás. No hay el amor a Dios. Aún nosotros creemos que somos santos, justos, perfectos, pero ¿habrá el 100% será que creo? Eso me pregunto, hermanas, ¿no? Cuando uno quiere a Dios, quiere a un padre, alcanza lo, sabemos lo que le gusta, caliente, frío, ¿cómo le gusta? Sabemos, pero no, hermanos, esa parte preguntándome, yo me sorprendo de mi vida mismo. De verdad yo, hermanas, solamente quería dar esa reflexión y además de eso también, mira, queremos comprar el terreno. Nosotros tanto somos, al contado podemos comprar, si queremos. Al contado podemos comprar. Podemos regatear hasta el precio que cueste 1.500, podemos comprar con 1.000.000. Si somos muchos, no unimos nuestro corazón, hermanos, ¿sí? No unimos, no queremos a Dios, no queremos como anunciar el Evangelio a través de eso. Yo puedo ver esa parte, me veo yo también, ¿no? Yo solamente digo, ¿qué puede hacer, Señor? Usted trabaja, va a trabajar Dios, pero meditemos en la palabra. Unamos el corazón con la palabra y con el siervo de Dios. ¿Cómo nos ha puesto el siervo para dirigirnos a nosotros? Yo veo eso. Mira, para nosotros 10.000, 20.000 nos prestamos, pero para Dios, ¿cuánto nos queremos prestar? Tenemos miedo, por $1.000 tenemos miedo. Si nosotros amamos, agradecemos a Dios, tenemos el agradecimiento a Dios por la salvación, $5,000 no es nada, ni $10,000 no es nada. Si para nosotros hemos pagado, nos ayuda Dios y eso no podemos pagar, ¿sí? Yo realmente estoy muy sorprendida, ¿no? En este tiempo, viendo los resultados también uno y viendo cómo estamos viviendo en este tiempo. No, nosotros, cada una de las hermanas casadas también debemos ver cómo está el siervo viviendo, los seminaristas cómo están, debemos percatarnos, ¿sí? Y entonces nos va a dar la necesidad de poder avanzar, yo creo así, ¿no? Cada uno de nosotros, si nos prestaríamos $3,000, estamos servidos, hermanos. De verdad, yo quisiera como que mediten, ¿no? Tengo agradecimiento, pero creo que no hay agradecimiento, hermanas. Si el resultado llega, se ve en este tiempo, 2 meses, un mes, como directiva, Dios gracias a Dios, me ha puesto este cargo y puedo ver, hermanas, que nosotros, de verdad no hay agradecimiento, hermanas, ¿sí? Yo me veo, me decepciono de mí mismo y mis hermanas también. Oraremos todos juntos, con todo nuestro corazón, de verdad, con agradecimiento a la palabra, hermanas. Muchas gracias, disculpen. Sí, muchas gracias. Esta mañana, hermanos, vamos a invitar al grupo de presentaciones. Presentación especial a cargo de los hermanos Espejo. Nos van a presentar, ¿no?, un instrumental al dar del amor y en la cruz. Presentación en violín y cello. Así que vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos. Sí, muchas gracias. ¿Les gustó? Un aplauso más, por favor, para los hermanos. Y de verdad Dios ha dado el talento a los hermanos, ¿sí? Entonces, a través de la alabanza, nuestro corazón también puede meditar en lo que Jesucristo ha hecho por nuestras vidas. Entonces, esta mañana también, hermanos, vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Nos van a interpretar dos alabanzas, Feliz el Día y Solo por tu Amor. También, hermanos, quiero recomendarles, una vez más, hay espacios vacíos. Por favor, todos los hermanos que están en la parte de atrás pueden acomodarse en esos espacios. Y también durante la prédica, hermanos, evitar movernos y también ir apagando los celulares. Amén, hermanos. Amén. Entonces, esta mañana también queremos invitar al grupo Canto de Esperanza. Y también quiero saludar a los hermanos que están conectados a través de Jerusalén Radio en Bolivia. Ellos, los hermanos que escuchan a distancia en las diferentes comunidades, ¿no? Ellos están siguiendo la transmisión y también orar y mandarles un fuerte abrazo a distancia a los hermanos, ¿no?, que nos escuchan. Y sabemos que Dios también está trabajando, hermanos, ¿sí? Oremos por los hermanos y también por el canal, ¿no?, que es Cristo TV, donde muchos hermanos también están escuchando la palabra. Entonces, en esta mañana vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Nos van a interpretar dos alabanzas, Feliz el Día y Solo por tu Amor. Fuertes aplausos, por favor. Sí. Hola, sí. cielo azul, sentí tu fuego en mi corazón. Era tu amor que llegó a mi ser, cambiando a luz mi oscuridad. En aquel momento recordé, diste tu vida por el amor que siempre estuvo dentro de ti, para todo aquel que es tu creación. Desde entonces fui a seguir tu luz y en mi senda vas guiándome. No pensé en vivir cerca de ti y en tu gran bondad me mostraste que solo por tu amor yo podré vivir, abrazado la esperanza de tener perdón. Y en mi corazón ya no habrá temor, porque para siempre viviré cerca de ti. Una mañana de cielo azul, sentí tu fuego en mi corazón. Era tu amor que llegó a mi ser, cambiando a luz mi oscuridad. En aquel momento recordé, diste tu vida por el amor que siempre estuvo dentro de ti, para todo aquel que es tu creación. Desde entonces fui a seguir tu luz y en mi senda vas guiándome. No pensé en vivir cerca de ti y en tu gran bondad me mostraste que solo por tu amor yo podré vivir, abrazado la esperanza de tener perdón. Y en mi corazón ya no habrá temor, porque para siempre viviré cerca de ti. Solo por tu amor yo podré vivir, abrazado la esperanza de tener perdón. Y en mi corazón ya no habrá temor, porque para siempre viviré cerca de ti. Sí, gracias al Grupo Canto de Esperanza. Esta mañana Dios nos ha permitido las presentaciones, ¿no? Por la gracia de Dios hemos escuchado presentación en cello y violín al grupo. Y ahora se viene también la presentación del coro Nueva Alegría. Y también vamos a invitar después al pastor para la parte más importante, hermanos. Amén. Espero que su corazón esté sediento de la palabra, ¿sí? Especialmente este tiempo es tan importante porque a través de la palabra podemos recibir la esperanza en nuestro corazón, hermanos, ¿sí? Entonces, una vez más voy a dar las recomendaciones. Por favor, durante la prédica podemos evitar movernos o incluso ir apagando nuestros celulares, por favor, hermanos. Esto para no causar interrupción, ¿sí? A los hermanos que están escuchando. También queremos saludar a los hermanos que están en Jerusalén Radio. Como ustedes saben, ellos, cada actividad que realizamos con los pastores, ellos están conectados y escuchando la palabra. Podemos orar por nuestros hermanos a distancia, ¿no? Que están escuchando este evangelio. También los hermanos que están conectados al canal Cristo TV, ¿no? Los hermanos que escuchan el estudio del pastor Oxupark. También los hermanos están, ¿no?, constantemente siguiendo la transmisión. Como les comentaba, ¿no?, hace poco, yo también me encontré así, sin pensarlo, ¿no?, en algún recinto con algunos hermanos que escuchan, ¿sí?, al pastor Oxupark. Entonces yo decía, wow, encontrar, ¿no?, con estos hermanos ha sido de mucha alegría para mí. Nosotros no los conocemos, pero ellos ya nos conocen, hermanos. Amén. Entonces oremos por esa parte que es muy importante y que Dios pueda trabajar. También, hermanos, oremos por el campamento mundial que se nos viene en Corea del Sur. Por parte de Bolivia estamos invitando, ¿sí?, a las autoridades para que puedan recibir la salvación. Es nuestro único objetivo. Todas las actividades, eventos que realizamos, el único propósito es anunciar el evangelio. Entonces yo les pido a los hermanos unir nuestro corazón para que reciban, ¿no?, entiendan el evangelio y el corazón de la iglesia. Amén, hermanos. Entonces vamos a invitar al grupo. Ellos nos van a cantar una alabanza, ¿sí?, el himno número 364. Día en día. Entonces todos los hermanos que también desean ser parte del grupo o del coro Nueva Alegría, por favor pueden contactarse directamente con la oficina o con la hermana Silvia Duarte, ¿sí? Amén, hermanos. Vamos a recibirlos, por favor, con fuertes aplausos. Sí, muchas gracias. Entonces, esta mañana, hermanos, vamos a escuchar la palabra del Señor. Adelante, pastor. Sumaq p'unchay kachun tukuy qankunapaq kay paqarinpi ñawirisunchis Romanos 3 1manta 19kama ñawirisunchis. Romanos libropi 1mantapacha ñawirisunchis. Imata chiri kajtin walejchu manachu tukuypipis primeritupi confianapaj palabra Dios tatapi wakillan pipis mana creejkuna kanku chay mana creejkuna chay asma allinchu kanqa Diospaj ñawpajnimpi mana ajinachu pichus sumaj yuyayniyoj chay runa imaynachá qelqasqa kashan tukuy runapis llulla kanku imaynatachá qelqasqa kashan justificasqa kanapaj imaynatachá juzgasqa kasunchis chay noqanchispaj kikinmanta justicianchis chay as munanchis sumaj kananta pero mana as ajinachu mana imaynatataj Dios tata juzganqa kay mundo ukhupi kay noqa ukhupi llullalla aswan karqa chay chayrayku noqa juchasapa jina rikukuspa kani imaynatataj ajnasta parlaspa tukuy ima wakinkuna condenacionman jina ripus wakin ninku ajinata ruwana jamunankupaj allin ruwanas imataj noqanchis kanchis allin sumajchu paykunanejta kanchis mana noqanchis judiostapis gentilestapis juchapi kawsaj kanku mana kanchu ni uj mask'aj Dios tatata tukuypis kutipusqanku waj ladoman mana ni pipis sumajta ruwaj kanchu ni ujllapis kanchu chay kay qallunwan engañaspa kan chay venenos jina chay simin allin junt'a maldicioneswan allin llakiykunasninwan tukuy ima chakisninwantaj purin chay quebrantoman yaykunampaj y chay quebranto chay desventura nisqa mana rejsisqankuchu chay ñan paz nisqamanta mana kanchu chay manchikuy Diospaj ñawpajnimpi kay Romanos 15pi ñawrinchis chijllaynin 18kama pastor compartispa kawarqayku noqayku uyarispa palabranllata Dios tatajta noqanchis noqaj qhawarisqayman jina as allin kaspa jina karqa pero chanta chay planesniyta wich'uspa uj ladoman chanta confiaspa Diospi obedecespa jap'eqaspa chay guianta chay palabra nejta chaynejtataj allin bendecisqa kanankupaj chayrayku pastor nerqa kay mundo ukhupi tukuy mundo ukhupi kawsajkunamanta pitaj aswan bendecisqa pichá chay sanos kanku sumaj kapun chay ajinata piensanchis pero tukuy. Runas ukhumanta pitaj aswan jatun bendecisqa? Arí, atinman creeyta palabranta Dios tatajta. Dios creenchis palabrampi Dios tatajta chayqa aswan bendecisqa kanchis. Kay paqarinpi chay palabrasta uyarispa wakin pastorespata kay paqarinpi askha hermanos chamuspa kanku kay palabranta uyarispa qan creenki chay aceptanki kay palabrata chay aswan bendecisqa kankichis imaraykuchus ajinata parlanku uyarinkupis askha palabrata mana creenkuchu chanta chay palabra mana qhepakunchu aswan imatacha planeanchis imatacha yuyanchis chaylla guiasan kay kawsayninchista. Coreapi tiyan askha alqos askha razas tiyan Cepop nisqa tiyan uj chay raza allin inteligente y askha cuestan kay Boliviapipis kanchu chay raza tiyallantaj waj raza si chaypipis chaypi preparaspa kanku chay alqota as inteligente kananpaj dueñon yachachin llank'ananpaj chay dueñonwan khuska chay alqori imaynatataj chay alqo jap'eqanan tiyan tukuy imata palabranta chay dueñojta uyarinan tiyan waj chayrayku qan uyarinayki tiyan palabrallayta nispa kamachin ajinata entrenanku chay alqosta chayrayku ayunanku uj semanata chay semanapi ayunaspa chay dueño karumantapacha chaypi uyarispa noqallata chay palabrayta imanarqataj chay dueño chay alqota noqallata uyarinawayki tiyan waj runata ama uyarinkichu waj runa mana as allinchu kanqa noqalla munakuyki imaraykuchus noqa dueñoyki kani ajinatapis chanta imaynatataj ruwan entrenay qallarin imaynatataj ruwan entrenaspa uj semanata ayunachin. Chay alqori mikhunatapis munan mana atinchu mikhuyta dueñonrí karumantapacha uj juch'uy aychitata wich'uykun pero niraj chay aychata wich'ushajtin pay explican chay alqota willan kamachin noqa imatacha qosqayki chayllata mikhuy atinki waj pillapis qosonqa chayrí mana mikhunaykichu tiyan nin chayrayku chay alqetu mana mikhunchu chayrayku uyarinan tiyan allinta chanta uj semanata ayunaytawan yarqharqa uj semanamantawan chay dueño wich'un chay aychata cieloman chayas pataman wich'uspa chanta chayan chay alqoman y gracias Dios tatay nispa nin chay alqo may yuyakorqachu imaynatachus dueñon kamacherqa chayta chay mikhuykullarqa imaraykuchus yarqhayman kasharqa aycha chayajtinrí mikhuyakapullarqa chayrayku chay dueño yachan imaynatachus entrenanqa chayta chayrayku uj khiskata churasqa chay aychaman chay alqetu qonqapusqa imatataj qonqapusqa dueñoy niwan palabralla parlasqayta qan kamachisqayta uyarinawayki tiyan waj runa qosonqa chayta mana mikhunayki tiyan chay mal ruwasonqa nispa kamachisqa chayrayku pay uj aychata wich'uyusqa mikhuyushajtin imataj pasasqa chay khiska khiskaykusqa chanta. Yawarta jich'aspa chanta yuyarikusqa dueñoy ima niwarqataj uyariwan kamachisqallayta uyarinawayki tiyan mana yuyarikorqanichu chay palabranta dueñojta noqa yarqhayniyman jina mikhuyorqani kunan chayrayku sufrishani chay mikhuyojtin imataj pasasqa allinta nanaychikusqa chaymanta arrepientekusqa chay alqetu noqa uyarinay tiyan pillata uyarisaj pitataj uyarenqa hermanos dueñonta uyarinan tiyan pay arrepientekusqa decidisqa uyarisaj palabranta dueñojllata dueño niwan noqa uyarinay tiyan palabrallanta chanta pasajtin uj semanatawan allinta yarqhachikorqa chanta dueño aychata wich'uyusqa ya kunan pay ñawpajta mikhuyallarqa pero khishkayuchikorqa pero watejmanta wich'uyojtin aychata wich'uyojtin mana dueñojtachu kasqa pay yuyarikusqa chay alqetu yuyarikusqa mana mikhunaychu tiyan chayrayku pay makisitunwan kapunchu manachu chay khiska nispa mana ñawpajta qhawariyman karqachu imaraykuchus mana dueñonchu qosqa pero yarqhasqa kasharqa chayrayku chay aychata ajinata makinwan llujchiriytawan chanta ukhunpi kasqa manaña khiskachu kasqa dueñori atokaykojtin mana nimapis karqachu chaypi chanta cuidadituwan mikhuyusharqa chanta mikhuyapusqa allin sumaj nispa chanta mikhuytawan wisan mana allinchu tarikusqa chay wisan allin mana chay podri chay tukuy diantin diarreata ruwasqa chay alqetu mana kallpanpis tukukapusqaña chanta watejmanta yuyarikullasqataj dueñoy ima nerqataj noqaj kamachisqallayta uyarinawayki tiyan noqalla munakuyki waj runa mana munakusunkichu qanta chejnikullasunki nispa kamachisqa chanta chay alqo yuyarikusqa chanta chay alqo watejmanta mana uyarerqanichu dueñoyta nispa noqa yarqhawajtin noqa mikhuyorqani chayrayku kunan noqa sufrishani nispa ajinatapis piensanman jina chay alqetu sufrisqa. Chaymanta uj semana pasajtin watejmanta dueño wich'uyullasqataj chanta chay alqo imatataj ruwasqa manaña qhawarisqachu ni atokaykusqapischu imaraykuchus mana chay dueñojtachu chay destruenqa mana munanichu atokaywillaytapis nispa chanta ni qhawarillasqapis ni atokaykusqapis chay dueño qhawamusharqa karitumanta alqon atokaykunchus manachus chay aychata mana ya chay alqetu as allintaña sumaj ruwasqa dueñon chanta imatataj ruwasqa chanta dueñoj ladonpi khuska purin ya alqetuy jaqayman riy rin kaypi qhepakuy chaypi qhepakun chay kamachisqallanta uyarin chay dueñojta imaginakuychis chay alqetu qhawaspa kan wasita suwas yaykunku chay imatataj ruwanku. Chay alqetuman wich'ayunkuman aychata y suwastaj apakapunkuman chayrayku necesitanku dueñoj ladonpi kananpaj chay alqetu obedecenan tiyan. Primeritupi obedecenan tiyan chay dueñonta. Kay paqarinpis kikillantaj hermanos chayamuspa kanku iglesiaman munanku uyariyta palabrata sirviyta munanku Dios tatata. Dios tatapis nuqanchista jark'awanchis kawsayninchista imatachá necesitanchis chaytapis quwanchis kay kawsay vidapi. Imataj faltawanchis hermanos, imatataj necesitanchis, imaraykutaq imamantataq sufrinchis. Dios tata nuqanchiswan kashan pay yanapawasunchis jark'awasunchis ichari chayta ruwananchispaj tukuy kawsayninchispi Dios tatawan khuska kasaspa purispa khuska imataq primer paso purinanchis tiyan khuska chayrayku alqo alqojta imallapis kapun khuska rinankupaj khuska purinanchispaj nuqanchispis tukuy kawsayninchispi Dios tatawan purispa chanta imallapis faltawajtinchis onqosqapis necesitanchispis parejanchispis negociopipis wawaspis tukuy chayta junt'anapaj Dios tata imataj kan chay junt'akunanpaj imataj ari uyarinallanchis tiyan uyarinanchis tiyan dueñota palabranta kay dueñojta pitaq kay dueño pitaq kay dueño hermanos dueñonchis Dios tata chay chiqanmanta chayrayku primeritupi uyarinanchis tiyan Diospaj palabra guiasqanta Diospaj palabranta chay mana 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 chay alqetu dueñonta uyarejtin mana sirvinchu chay alqetu mana cosachu chay dueño uyarispa wakin runa jamuspa qonku misk'ita imallatapis qon chanta ripun imaynatataq sirvenqa dueñonta chayta uyarispa hermanos hermano imataq primerituta imaynatachus ruwananchis uyarinanchis tiyan achay chay primer paso uyarinay tiyan Diospaj palabranta tiyapuwan nuqaypata plan yuyasqasniy piensakusqasniy planeakusqay dueño imanintaj nuqallata uyariway waj wajri aprovechallanqa mas allintachu ruwanqa nuqa guiasaykichis nuqa altunta q'alitunta chay hermanos chayta mana aprueban chay entonces imaynataq kawsaynin uma nanay sufriylla jamun hermanos munankichischu ajnata tiyakuyta ya ma uyarisajchu palabranta nuqa nuqaj munasqayta ruwasaj y piensasqasniyta nuqa chayman jina ruwasaj entonces chanta sufren chay alqo jina chayrayku imaynataj chay imatataq ruwananchis tiyan uyarinanchis tiyan chay dueñota pitaq chay dueñonchis Dios tata palabran uj wawita nacekuytawan lecheta toman mamanpis munakun alimentan sumajta chay alimentakojtintaj wiñan rato gordito ima iglesiapipis tiyapuwanchis ajinata wawas allintapis pisitapis waqan mikhunpis pero wiñan wiñan wawa wiñan chanta chay mikhuykuytawan watasta chay maman qon entonces gordituman tukuspa wiñan chay wawas chay. Wawasqa wawas purinku juch'uy kashajtin puriy qallarinku chay wawas ma yachankurajchu sumajta imallapis kapun chay munanku imallatapis atokaykuyta chanta siminmanpis churay munanku tukuy imata chanta chay mama watasta alimentaspa gordituta uywakuspa chanta pampapi imallapis kan imallatapis jap'iytawan siminman churaykuy munan venenotapis churaspa juk'uchaspa chayta pay atokaykuspa churan churaykun chay wawa uña wawa siminman chay imataj pasanqa imataj pasanqa imaynataj kanqa imaynataj wañunqa gordito kaspapis alimentakorqa sumajta mamannejta watasta gordito ima sumajta chanta chay venenota mikhuyonqa chay pampaman oqharikuytawan chay imataj pasanqa hermanos. ¿Entiendenkichischu chay qhepapi imataj imaynatataj qhepakonqa chay wawa? Vomitay qallarenqa llawartachu imaynatataj wich'onqa imataj pasanqa wañonqa wañonqa pastor askha watasta alimentakuspa karqa gorduyararqa tumpata ujta tukuchiytawan askha kutata askha kutista uyarispa palabrata chanta sumaj espiritual kanman chanta venenota tomaykuytawan chanta imataj pasan venenota ujyaykuytawan wañun. Ah, chay cierto chay dueño imataj chayllata uyarin noqa munakuyki wakinrí aprovechanku chay alqosrí primeritupi sufrinku sufrispa menospreciaspa chay dueñojta pay piensarqa sumajchá kashan nispa chay alqeto icharí chay qhepanta wich'uyojtinpis chay aychata chay aychapis as sumaj inteligente jina kaspa atokaykuspa chay awachayata pero chay aycha ukhupi ma yacharqachu chay diarrea ruwananpaj chayta churaykusqa chayrayku dueñon inteligente karqa chanta sufrispa manaña pillapis sufriy munanchu chaypi tukukapusarqaña imataj tukukusqa manaña aswan kanchu sufrimiento chay ladonpi dueñojpi ladoj dueñonpi chay alqo uyarin noqallata uyariwan nispa entonces sumaj alqo nispa chayrayku chayta guiajta uyarispa kamachisqanta chayrayku sumaj tiyakuspa kawsayninpi kay paqarinpi uyarinchis chay presentacionesta uyarinkichis sumajta tukuychu sumaj kashankichis tukuychu takinku sumajta ari allin k'acha chayrayku waj hermanos piensankupuni chay hermanos imaynatataj ruwanqanku chayrayku kaypi reunikuspa karqayku diaconoswan obreroswan paykuna ñawpajta kayman chamuspa piensayku imaynatachus preparasunchis sumajta hermanos uyarinankupaj sumaj uyarinankupaj nispa chanta obreros ajinata piensan chanta kaypi diferentes áreas diferente tiyan chay canto de esperanza nisqa chay coro nueva alegría nisqa chay coro chanta staff chay recepcionistaspis tiyan áreas chay pichajkunapis tiyallan chan ñawirispa chay Bibliata ma tukuypis sirvinkuchu Dios tata mana servicionta aceptan. Chanta imatataj munan parlayta pastor? Ofrendastapis churan wakin wasintapis chanta sirvin Dios tataman, pero Dios tata mana q'altuntachu aceptan nin. Dios tata imatataj aceptan? Pitataj aceptan? Ya qhawarisunchis kay Romanos libropi ñawirinchis, kunan Éxodoman pasasun. Éxodo 25. Éxodo libropi 25pi chijllaynin ujmantapacha uj. Tarinkichischu hermanos? Éxodo 25 ujpi Jehová Moisesta parlasqa niy chay wawasta israelitasta ofrendata oqharinankuta tukuy runaspata imaynatacha tukuy sonqonwan ofrendanku chaykunamanta. Ya Dios tata kaypi parlasqa Moisés kamachiy niy chay pueblo de Israelta. Chayrayku hermanos ukhupi ofrenday munanku, sirviy munanku. Pimantataj jap'in kay Bibliapi hermanos? Imaynacha sonqonmanta, ajinata sonqomanta. Ima chay voluntario chay sonqonmanta imaynacha tiyan, achaymanta jap'in chay Dios tatapaj, chay obranpaj Dios tatapaj. Chayrayku imatataj parlashawanchis? Niyta munan chay voluntad sonqonmanta pacha niyta munan. Chay niyta munan imaynatacha agradecey munan? Mayk'ajtaj agradecinkichis qankuna? Pillapis yanapawan. Chayta jap'iqaspa chay yanapata agradecellanchistaq, agradecenchis. Dueño kapuwan, ay gracias, agradecenchis ichari, agradecenchis. Chayrayku pi runallapis invitawan chay, ay gracias, gratista mikhuyuni uj almuerzuta, gracias hermano nispa. Chay sonqonmanta agradecen. Imaginakuychis pitaq ofrendajtin agradecen? Chay pueblo Israelmanta agradecen. Imaraykutaq paykuna ninku Dios tata qowan, tukuy imatapis Dios tata qowan. Chanta agradeceytawan imatataq ruwan? Ofrendan. Chayrayku chay iglesiapi tiyan grupo de presentación agradecespa, takispa agradecen. Gracias. Pichaspa iglesiata agradecen. Staffpis sirvispa agradecellanta. Chay Dios tata gustan, Dios tataman. Chayta Dios tata chayrayku Dios tata pitata aceptanqa? Hermano picha aceptan chayta. Gracias Dios tata pay guiaspa kawan. Achayta Dios tata, achay hermano Dios tataman agradan. Qankunapis agradankichischu Dios tataman, agradecenkichischu, tiyapusunkichischu agradecimiento qankuna ukhupi. Kaypi tiyan pillapis piensarikuspa agradecen. Sapa hermano makikinchu ujinata Dios tata parlaspa karqa picha ofrenday munankichis sonqoykichismanta pachay chayta jap'iqan Dios tata. Ari achay Dios tataman agradan. Chayrayku iglesiamanpis risaq noqa uyarimusaj. Tarinakusaj Dios nispa. Chayrayku hermanos agradecenkichis uj motor imaynatataj tutamantapacha uj motor tanqan. Noqa mana puñunaypaj imatataj ruwasaj. Calorpis kan, oxigenopis faltan. Tal vez pierdesajchus uyarinayta imatataj ruwasaj. Agradecesqa kani Dios tataman pay qowan runas ukhumanta noqata salvawan. Gracias Dios tatay. Pillapis agradecen chay chanta ima imaynatataj jamun imaynatataj jamun cultoman agradecesqa. Chay agradecimiento chay uj motor hina ñawpajman pusan. Noqanchista llarqhawanchis chay imaynatachus ujta llarqhawanchis chay imananchistaq llarqhawan ajinallachu qhepakonqa llarqhawan ay maypitaj tiyan mikhuna nispa piensanqa chanta rin living nisqaman heladerata kicharispa imatataj chanta ruwanqa imatataj ruwanqa mana imapis kanchu mana kanchu nimapis nispa ajinatachu kanqa ma heladerapi kajtin chay imatataj ruwanqa arí wajaspa mami yarqhashawan wañushaniña mana qolqe kapuwanchu mamaypis mana kanchu mana kapunchu nispachu ajinatachu qhepakonqa ajinallatachu kanqa ajinata pastor noqaykuta tapuriwaj kayku yarqhaypi tarikuni chay imanankichistaj qankuna mask'asqayku entonces mask'aspa llojsispa mana conseguinqa imatataj ruwanqa ajina yarqhayllawanpunichu tiyanqa yarqhaynin kanqa chay mashkha diatataj duran kanqa ni uj diatapis allin rato conseguispa kanqa wawapis ajinallataj wawapis yarqhayniyoj chay imatataj ruwan paypis piensarikuspa juch'uystupis juch'uystupis wawa piensan chay wisitanta nispa waqan maman mana jamunchu chay imatataj ruwan aswan fuertewan waqan allin sintiwan arí mamanpaj sonqonta maman chanta maman jamuytawan qon wawapis juch'uysitu pacha piensan yuy chanta chayrayku noqanchispi kanan tiyan agradecimientonchis chay sonqo chay agradecimiento noqanchista ñawpajman richisun tukuy imatapis ruway atin chay sonqowan ajina kan chay. Kaypi manasin tukuy hermanosmanchu fútbol gustan chay futbolpi pujllajtinku tukuy hermanos 10 minutos ukhupi tukukun chay chaypi pujllaspa 10 minutosmanta golta meten cambiayku 10 minutos pasan watejmanta cambiallaykutaj. Askha kutipi pujllaspa 2 horas 3 horas sayk'ukun wakinkuna calambre ima jap'ispa calambre yachankichischu imaynachus kasqanta aunque manapis piernaychu pero nanay qallarin chanta watejmanta pujllallaytataj munan samarikuytawan. Paykuna imaraykutaj ajinata pujllanku hermanos? Kaypi qhari wawas qharis imaraykutaj pujllanku hermanos? Voleibol imaraykutaj gustan warmi wawasman warmisman? Imaraykutaq gustan chayrayku pujllay munan. Chaytataq sumaq kusikuywan pujllarikun. Hermanospis ajinallatataq jamunku chay sunquwan jamunku disfrutanku iglesia ukhupi mana sayk'unkuchu. Kaypipis kikillantaq mana sayk'unkuchu chay llank'aspa sirvispa iglesiapi kay Éxodo 25pi sirvispa Dios Tatata disfrutanku divertikuspa allin kusisqa allin sirvina ruwana. Chay hermanonejta Dios tata manifestakun obranta jatun obranta kay leenchis Exodopi. Jehová kamachisqa israelitaspaj Moisesman tukuypis ofrenda mañanankuta pero sonqonkumanta. Chayrayku Dios tata munan rikhuyta sonqonchista. Kaypi ari sirvispapis kanku wakin hermanosri sonqonkupi imaynataj gracias Dios tatay mana dignochu kani kaypi kanaypaj mana chay cargoyojpis kanaychu pero gracias Dios tatay chay sonqowan sirvispa jap'ichaspapis chay sillata churaspapis sirvispa ajinata imalla áreallapipis chay hermano disfrutan allin kusisqa chay Dios tatapis chay hermanota aceptan chaytataj bendicen si llank'allaytapuni munan chanta ofrendaspa kay pueblo de Israel kaypi sonqonmanta ofrendaspa imaginakuychis qankuna ofrendankichismanchu Dios tataman sirvispa askha hermanos tiyan kay sonqonmanta ofrendaspa maskhamantaj chayaspa karanku chay Exodopi ñawirisunchis. Exodo libropi 36 36pi chijllaynin 3. Chay Moisespaj ñawpajninpi jap'isqanku chay ofrendata apamusqanku chay Moisesman chay santuariota ruwanankupaj apamullasqankupuni chay ofrendata voluntariamente sapa paqarin. Chay tukuy jamuytawan tukuy parlasqanku chanta Moisesman nispa chay llajtamanta apamunku allintapuni aswan necesitakusqanmanta chay obranpaj Dios tata imatachá munan ruwakunanta. Chanta Moisés kachasqa chay campamentonejta nispa ni mayqen runa ni warmipis ruwanqachu chay ofrenda santuariopaj ajinata. Así se le impidió al pueblo ofrecer más. Ya amaña apamuychischu nispa nispa. Y hermanos disfrutachunku chay agradecimientota. Mana facilchu kay pero yuyarikuspa Dios tata imaynatachus salvawanchis protegewanchis kunankama kay familia kay kawsayniy kay wawasniy. Chayrayku pueblo de Israel kunan necesitan obranta Dios tataj obranta ruwanapaj. Chay obra ukhupi imaynatataq nuqa recibini chay bendicionninta jatuchis. Chayrayku nuqa tukuy sunquywan apanay tiyan. Sapa paqarin apamuspa nuqa imatataq ruwanay tiyan. Paykuna imatataq ruwananku tiyan. Imatataq ruwanan tiyan. Wasinpi tiyapun 10 bolsas. Sapa día apaspa uj bolsata mashkha diatataq tardanqa. Wasinpi kapun 10 bolsa sapa día uj bolsata apan chay maskha diatataq tardanqa? 10 diasta. Sapa día apaspa uj bolsata. Imaynatataq ruwanan tiyan? Hermanos sapa paqarin apamuspa. Chayrayku paykuna magoschu kanku multiplicankuchu? Mana. Imataq chay kawsaynin as allin sumaq sapa kuti paykuna ofrendaspa. Ah, necesitani agradeceyta Dios tataman agradanaypaq ima nispa paykuna desarrollakunku agradan agradecenku. Paykuna piensaspa hap'iqaspa chay guianta Dios tataqta desarrollakunku. Paykuna apamurqanku maskhatataq apamurqanku askhata so puchusqa ima. Ichari mana puchullasqachu. Imaraykuchus perjudican. Perjudican chayrayku llank'anapaq templonpaq Dios tataqta llank'anan tiyan chayrayku junt'a kaqtin oro. Ya amaña apamuychischu nispa. Hermanos agradecespa chaywan kawsaspa wakin hermanos piensanku ah Dios tata salvawan Dios tata yanapan chay sunqunnejta ofrendaspa kan tukuy Dios tata chayta aceptan chayta deseas ichari hermanos uj chhikanta kaypi chay sunquwan sirvispa Dios tata bendicenqa. Chay Romanos 13kajpi ñawrinchis. Chay chay imataq chay chiri imatataq aprovechasunchis chay circuncisión nisqamanta chay tapurisan kay Chay judíos imaynatataq kapun? Chay judíos hap'iqasqankuraq palabranta Dios tataqta chay paykuna chhiqllasqa kasqanku tukuy llaqtasmanta uj llaqta allin juch'iykunas Dios tata elijisqa paypata paypata pueblon kananpaq chayrayku as allin sumaq chayrayku paykuna hap'iqaspa Diospa palabranta kaypi lluqsimun kay chhiqllaynin kinsapi wakinkuna paykunaqta mana creey atisqankuchu chaytaq allin kananta Dios tataqta mas allinchu kasqa chay tawapi parlan. Tukuy runapis llulla nin qillqasqa kashan justificasqa kananpaq palabrasnejta juzgasqa. Nimayna ladopi uj partepi nisqa tukuy runa llulla nispa. Qankunapis qankunaq Bibliaykichispipis ajinachu qillqasqa kashan? Ari. Kaypi ajina qillqasqa kashan. Ñawpaqpi kanan tiyan Dios tata chiqanmanta chay suwa runas llullas kanku nisqanchu ajinatachu nisqan. Chay maltratanku achay llullas kanku ajinatachu qillqasqa kashan. Ma q'alitunman willasawan nisqawanchis. Kay paqarinpipis kay iglesiapi pitaq aswan sumaq aycha aychapi tiyan aswan carnal nisqa pitaq as espiritual hina diaconoschu chay guian chay zonaykichismantachu kay bibliapi kay paqarinpi ñawirispa Ari noqanchis qhawarinchis wakin tarde chamunku cultoman kaypi culto 10 de la mañana pero wakin chawpi diallapiña chamunku. Amen tukuchas predicata y wakin chamusanku wakin chamun. Chanta hamuspa kayman ah imaraykutaq kay iglesia critican murmuran nispa ah kaypi mana as munakuy kanchu mana visitakunkuchu mana compartikunkupichu ah defectosllata qhawanku ay carnal nispa nisunman Tukuy hermanos ukhupi pitaq aswan sumaq espiritual? Diaconoschu chay guía zonasmantachu kay paqarinpi ñawirispa hermanos chawpi diallapi chaykuna carnal kanku chay insultanku chaykunas llullas kanku pitaq tukuy tukuy espiritualpis kachun kay aycha cuerpoyuq jinapis kachun tukuy runas kanku llullas. Chayta creey atinkichischu hermanos tukuy runas llullas kanchis amen qan llullachu kanki tukuychu qankuna llullas kankichis qan orgullosos kankichis qankuna falso kankichis incredulo mana creey atejkuna tumpata uyaychista cambiarisqaykichista chayri kay bibliapi mana ajinatachu qhelqasqa kashan picha llullakunku chay picha malta ruwanku chay llullas kanku mana ajinatachu nishan pitaq kanku chay llullakuna chay mana cheqanmantachu Caín jina Caín ofrendasqa Dios tataman sumajta ofrendasan chay jallp'amanta cosechaspa chay qhawarispa chay uj hermano sudan temprano tutamantapacha llank'ay qallarin tukuy runajpi pay pay rikuchin sumaq llank'asqanta tukuypaj simanman chayrayku sudortapis t'akaj chanta pero Dios tata rechazasqa ofrendanta imaraykutaq imaraykuchus mana sonqontachu sonqonmantachu chayrayku waj poqoyninta pero Dios tata imaraykutaq Cainta mana munarqachu aceptayta chay jawan sumaq k'acha kasharqa pero ukhunta qhawayuspa allin ch'ichi karqa chay sonqon Cainpaj sonqon ukhupi karqa imataq karqa chay wañuchinapaj envidia rabia karqa chayta Dios tata qhawarispa ya Caín imatataq apamusqa Dios tataj ñawpajninman chay poqoyninta sudaspa sumaq k'achata poqochispa pero qhawarispa sonqonpi Cainpata tiyapun wañuchiyta munan rabiasqa phiñasqa tukuy ima qan ya noqata qhawawankichis pastor sumajpis rikukunman corbatayoj peinadoyoj bañasqa Dios tata bendecisuchun Dios tata llank'anqa chanta qhawaspa jawapi imaynatataq rikukun ari sumaq pero noqaj sonqoy ukhupi qan imaynatataq qhawanki chay hermano mana sirvinchu chay hermano mana sirvinchu chay hermano carnal mana ofrendallanpischu ay mana noqa rikuy munanichu ajinata qhawaspa chay iglesiaman yaykuspa mejor chay hermano waj iglesiamanpis rinan sonqoypi tal vez ajinatachus qhawanki pero qhawaynillaykipi jawamanta imaynataq corbatayoj sumaq p'achayoj pero sonqopi imatataq qhawasan chay hermano mana sirvinchu iglesiaman imamanta jamun mana ofrendananpaj Ah ripuna waj iglesiaman. Chanta kay Ah hermanos allinlla. Ah pastor hipócrita. Imaynatataq qan pastor kaspa chayjinata ruwawaj ah? Uj hermano sumajta sirvispa chayta sumaj munakun. Waj hermano carnal mas allinchu ya wich'un. Ah ajinata parlanqa. Pero ajinata piensanqa. Mana parlanqachu ajinata piensanqa. Chayrayku Dios tata ajinata qhawarisqa jawamanta allin sumaj pero sunqun ukhuta qhawayuspa imataq kasharqa ch'ichi chay wañuchinan ima envidia, rabia mana aceptay aterqachu chay Cain ni ofrendantapis chayrayku Dios tata rechazasqa. Ya qhawarisunchis San Mateo libropi t'aqaynin 7. San Mateo 7pi ñawirisaj hermanos chay chijllaynin ujpi ñawirisaj hermanos. Ama juzgaychu pillatapis qan mana juzgasqa kanaykipaj. Qan imaynatachá juzganki chay jinallatataj juzgasqa kanki. Chay imawanchá midishanki ajinallatataj midisqa kanki. Imaraykutaj qan qhawanki chay pajanta ñawinpi hermanoykejta qan manachu rikhuy atinki chay viga kasqanta ñawiykipi o imaynatataj ninki kay hermanoykita ah hermanoy noqa orqhosqayki chay viga tiyan ñawiykipi noqa orqhosaj nispa. Kaypi parlashan chay noqanchis ukhupi juzganchis imallatapis pantasqata. Kaypi ima nintaj pitaj juzgay atin pillatapis pitaj juzgay atin pitaj juzgan qankunapis qhawankichis defecto error chanta imatataj parlankichis imatataj ruwankichis tal vez juzgankichischus chanta imatataj ruwankichis criticankichis pero kaypi qhawarispa kay Bibliata ama juzgaychischu mana juzgasqa kanaykichispaj nin. Mejor mana juzgana mana juzgasqa kanaykichispaj. Chayrayku pitaq juzgay atinman hermanos. Chayrayku qhawarispa defectosta pantaykunasninta mejor mana parlanachu mana juzgasqa kanaypaj. Iglesiapipis qhawanku wakin hermanos mejor mana parlasaqchu nimatapis. Kaypi pitataj juzgay atin explican. Iskay runas ukhumanta uj hermano rikuspa waj hermanota imataj tiyan chay paja tiyan chay khiska jina. Chay pajata qhawarispa molestakun. Imaginakuychis ñawiykichispi uj paja tiyan chay paja tiyan chanta noqawan parlan chanta qankuna parlay atinkichischu noqawan ah pastor ñawiykipi tiyan paja molesta mana as atinchu parlarikuytapis uj chayrayku imatataj ruway munan kay Bibliapi imatataj ruway munan orqhoy munan imaynatataj orqhoni orqhoy munanki chay pajata chay kaypi ñawirispa chijllaynin phisqapi ñawirisunchis khuska uj iskay kinsa. Hipócrita qanpaj ñawiykimantaraj orqhoy chay vigata chanta qhawanki as allinta wajpata orqhonaykipaj kaypi parlan chay ñawinpi wajpata tiyan chay paja chanta noqapi tiyan uj viga chay techopi chay mana uyarin mana urmayamunanpaj chay tiyapuwan ñawiypi chanta parlanaypaj chay paja orqhonaypaj chay noqa orqhonaypaj chay pajata Biblia ima nintaj noqaypata tiyapuwan uj viga chay vigataraj orqhosaj chay chanta Recién qhawariy atini wajta. Noqajpi tiyapuwan uj viga chay imaynatataq rikusaj allinta. Noqajpi tiyapuwan hatun viga. Chayrayku kay Biblia explican noqa pitaq kani, pitaq noqa kani. Mana as allintachu noqa rikuni, qhawani. Pero chay condicionpi qhawaspa waj runallata chay pantaykunasninta qhawaspa chanta imatataq ruwan juzgan, critican. Chayrayku chay urqhunapaq chay pajata waj hermanosmanta imatataq ruwanaykichis tiyan vigataraj urqhunaykichis tiyan, vigaykichistaraj. Chaymanta recién kaypi niwanchis hipócrita urqhuyraj chay vigata chay ñawiyki kikinmanta chanta rikhunki allinta. Chanta rikhuy atinki allinta. Waj ñawpaqta mana sumaqtachu rikhurqa. Mana sumaqtachu rikhurqa ñawpaqta. Pantasqa kashan ñawiy chayta mana atinchu. Chayrayku urqhuspa chay vigata chanta urqhuy atin chay chay pajata waj ñawiymanta. Ñawpaqta jamurqa Juan Park nisqa Colombiamanta. Viga imataq chay viga imataq chay viga chay viga chay vigas urqhunchis chay kay wasimanta chay urmanqa kikillantaq. Wakin viga tiyapun pay jap'in noqa mejor kani wajmanta chaypis sunqunpi ajinata maquinan. Chay noqajta mana kanchu incredulidad waj hermanuta qhawaspa waj diaconota paykuna contranpi iglesianpi mana noqajta chay incredulidad kapuwanchis noqa ni jayk'aj siervonkoj contranpi parlanichu. Chay viga imataq chay viga noqa sumaq kani pay critican waj iglesia pay malo mana noqa criticanichu. Chay sunqunpi construin imatataq ruwan sunqunpi sumaq kashani comparakuspa waj diaconowan chay vigata churakuspa chanta chay tiyan defecton pantasqan pero chayrayku waj pajanta urqhunanchis chay Biblia ima nintaq chay vigata urqhunanchis tiyan. Chay viga urqhun chay imataq pasanqa urmaykapun nimatapis nimata chanta Satanás construyen kay Bibliapi as carnal ima chay hermana ni uj kutitapis jamunchu chay hermana qhepaj iglesia iglesia qhepanpi murmuran mana noqa ajinatachu ruwani mana noqa ajinachu kani chanta chay vigasta uqharin chay vigaswan kaspa mana qhaway atinchu waj hermanuta qanpa tiyapusunkichis chay viga tiyapusunkichis chay Satanás kayta llank'aspa karqa pay llank'an sumaqta chayrayku mana sumaqtachu qhawasan pantasqa qhawasan mana chiqanmantachu qhawasan qhawanapaq sumaqta chay vigataraj urqhunayki mana noqa nimapis kanichu nimapis chanta qhawaspa urqhuy atiyku chay pajata chay waj runamanta noqa urqhuy atini nin San Lucas libropi ñawirisunchis kay paqarinpi San Lucas 18pi chiqllaynin 9 wakinkunas confiakusqanku paykuna kikinpi justospis kankuman hina chanta menospreciasqanku wajkunata nisqa kay parabolata iskay runas wicharisqanku temploman. Mañakunankupaj uj karqa fariseo, ujtaj publicano. Chay fariseo mañasqa: Dios, graciasta qoyki, imaraykuchus mana noqa waj runas jinachu kani, suwa, adúltero, ni kay publicano jinapis. Ayunani iskay kutita semanapi, qoni diezmosta tukuy ganasqaymanta. Chay publicano kaspa karupi kaspa mana munarqachu cieloman qhawariyta. Chanta chay pechonta takakuytawan nispa karqa: Dios kachun chay propicio chay pecadormanta. Noqa nini kay niraj kay ñawpajman pillapis pichá humillakonqa chay enaltecesqa kanqa. Kaypi fariseo publicanowan iskay runas tiyan. Chay iskay runas kashanku chay lugar fariseo ukhupi chay publicanopi. Kay iskay runas sonqonkupi kay iskay runa creenku Diospi, respetanku, chay temploman rinku, mañanku Diosmanta, pero chay publicano chay fariseo mañakusqa Dios tataj ñawpajninpi. Imaynatataj mañakusqa? Graciasta qoni imaraykuchus mana kikin kay publicano kikinchu kani, porque paykuna kanku adulteros, suwas, mas allin runaschu pantasqas adulteros kanku, mana noqa chayta ruwanichu. Noqa ofrendarqani diezmota, ayunarqani. Hermanos, kay paqarinpi uyarispa sonqoychispi tal vez chay kapusunkichis. Iskay kutillatapis, kinsa iskay kutillatapis participani cultoman, chay hermano nillapis jamunchu iglesiaman. Chay corazonnin kan chay fariseo ladopiña kashan, chaypiña. Chaypi llank'ashanña sajra chay hermanopi, chay hermanapi. Chanta imatataj ruwan? Pantasqa kashan. Uj vegapis, uj vigapis kanman jinaña kashan. Chay sonqon, chay sumaj ruwarqani, sumaj kani. Qan carnal kanki? Mana nispa, chanta protegekuspa. Qan orgulloso kanki? Mana. Qan contra Dios kanki? Mana. Sumaj Satanás ajinata llank'asqa chay hermanopi. Chanta Diospaj ñawpajninpi imaynataj físicamente adoran, ofrendan, diezman, mana maltachu ruwani instrumento chay Satanasmanta. Amapis adulterachunchu, manapis wañuchinchu, pero Satanás utilizan. Chanta kay ladopi pitaq karqa? Publicano. Publicano mana atarqachu uqhariyta chay uyanta. Noqa ni pipis kani, noqa pantaykorqani, noqa kani ch'ichi, chay inmundos, mana dignochu kani kay templopi, Dios tataj templonpi, noqa ch'ichichashani kay iglesiapi. Chay publicano sientekun, mana atinchu. Chayrayku imaynatataj mañakun? Misericordiata munani Dios tatay nispa mañakun. Chayrayku chayta uyari rikuspa chay iskaymanta Dios tata qosqa, justificasqa. Pitataj, pimantaj qosqa? Publicanoman. Kay publicano ajinata parlajtin. Chay publicano gracianta Dios tatajta taripasqa. Ima sonqopitaj jamun hermanos? Noqa sumaj kashani, mana noqa ni imatapis ruwarqanichu. Pero wajta qhawaspa, pay ajina ajina, ajina kaspa mana as allinchu gracianta Dios tatajta taripanapaj. Kaypi rikhuy atinchis ichari hermanos? Noqa kunan maypitaj kashani? Chay fariseos ladopi, publicano ladopi, chaypi gracianta Dios tatata Dios tata publicanoman hina qowasun qan kanki justificasqa. Dios tataman agradanqa, bendicenqa. Romanos kay paqarinpi qhawarispa chaypi explican tukuy runasman llullas kanchis. Chayrayku chaypi Dios tata parlan kay paqarinpi qankuna kankichis llullas. Qankuna kankichis llullas. Pero noqapis as allin imatachus ruwani chayrayku negaspa mana noqa noqa sirvispa karqani tal vez ajinatachus respondenman. Pero kay Romanospi ñawirispa tukuy runas kanchis llullas, falsos ima, orgullosos, mana creey atejkuna. Chayta parlashawanchis noqanchisman. Chay palabra Dios tatata. Kay paqarinpi tiyan espirituales. Hermanos ukhupipis qhawanakunchis pitaq aswan espiritual. Dios tata chanta imanintaq llullallataq kanki niwanchis. Diáconos hamunku tutamantapacha uj hora faltasaqtin, pero Dios tata parlasan diáconosman imanintaq falso, falsos, llullas ajinata parlasawanchis. Imarayku llulla? Dios tatalla, Dios tatalla. Tukuy runa tukuy runas llullas. Pillataq bueno chay cheqamanta Dios tata. Dios tatalla ujlla bueno verdadero cheqanmanta. Chayrayku kay palabrata waqaychaspa sonqoykichispi chay ama llullakuychis, ama qonqapuychischu waqaychis noqa kani llulla. Dios tatalla verdadero cheqanmanta. Qan imatachá planeanki qanpata tiyapusunki sumaq pitaq qan kanki llulla. Llulla imatataq ruwanqa llullata. Llulla imatataq pay piensan? Piensan llullakullayta. Imaginakuychis kay paqarinpi tukuy runas llullas. Imaniytataq munan? Imaraykutaq qan llank'anki? Imaynatataq mejoray munanki? Imaraykutaq chayta ruway munanki? Tukuy llulla, llulla. Falsos. Ari, noqa ajinata tiyay munani, ajinata ajinata chanta noqa ajina kusisqa tiyay munani. Chay cheqanmantachu chay plan? Noqa estudiasaq sumaqta, tiyaykus chanta trabajas llank'as sumaqta. Chay imataq? Llullachu o cheqanmantachu? Llulla ajinata Dios tata niwanchis, llulla kasqanchista tukuy ruwasqanchispis llulla, mana cheqanmantachu. Llulla imaniytataq munan? Fracasanqa, sufrenqa tukuy runa llullakojkuna ajina qhelqasqa kashan chay chijllaynin jisq'onpi. Noqanchis acaso mejorchu kanchis paykuna nejta? Mana. Noqanchis chay acusaspa kanchis chay judiosta gentilestapis tukuy kashanku jucha ukhupi. Chijllaynin chunkapi imaynachá qhelqasqa kashan mana justo kanchu ni uj ni pipis entiendey atinchu nitaq mask'ajllapis kanchu ni uj Dios tatata. Tukuypis ladunyapusqanku y mana cheqanmantachu ni pipis buenota ruwaj kanchu ni ujllapis kanchu. Mana kanchu justo nisqa ni ujllapis. Ah, pastor, noqayku hap'irqayku salvacionta, arí hap'inchis chay salvacionta. Jesucristo nejta chay feyninchis nejta. Pero kaypi nin ni uj justo kanchu nispa parlasan, pitataq parlasan. Chay Romanos tukuy runa me llulla kanchis, ya. Tukuy runa llulla. Ujlla tiyan bueno, verdadero, Dios tatalla. Chayrayku jisq'on chunkapi pimantaq parlasan. Pichá confiankichis nuqapi chay confiay nuqapi ah nuqa kasani sumaq sumaq ruwasani. Dios tataq ña karunchakuspa Dios tatapi chanta confia chanta parlasan chay planninman hina sumaqta tiyay munan sumaq munasqanman hina pero Dios tatata qhawarispa mana kanchu justo ima niytataq munan ch'ichi chaypi kaspa kaypi ima nintaq 11pi ni pipis entiendey atinchu nitaq mask'ajllapis kanchu Dios tatata pillapis Dios tatata mask'anchu ñawirispa Bibliata. Dios tatata pillapis entiendey munanchu mask'anchu mana Salmospi ima nintaq Salmosta ñawirisunchis Salmos libropi 14pi iskaymantapacha Jehová qhawarisqa cielosmantapacha chay karqachus manas chay entendido chay Dios tataman cielomantapacha Dios tata qhawasqanchis kay mundo ukhupi kawsajkunata pitaq entienden nuqaj sonqoyta nispa. Kay kinsapi ñawirisunchis tukuy tukuypis ladonyapusqanku pantayapusqanku mana ni pipis kanchu sumaqta ruwaj ni ujllapis kanchu. Chayta cielomantapacha qhawarispa kanchu ujllapis sumaqta ruwaj mana tukuypis ladonyapusqanku chay corrompikusqanku chayrayku explicarqa chay imay imay nisqapi educación del intelecto nisqapi pitaq chay bomba atómica wich'iyuspa Japonman Hiroshima chay nuclear nisqa chay bomba nuclear nisqa contaminaspa chay bomba atómica nisqa chay llaqtita tukuyman contaminasqa chaymantataq lluqsimun chaymanta lluqsin chay llaqtamanta chaypi nima mikhunkuchu mana ni verdurastas mikhuy atinkuñachu tukuy imapis ima niytataq munan desviapusqanku Dios tatamanta contaminasqa kaspa chay bomba urmayusqanmantapacha manachus tal vez wakin phirikunku pero contaminasqaña ichari kikillantaq desviapusqanku contaminasqa chay Satanás pata chay Satanaspaq piensashan chayrayku Dios qhawaspa mana kanchu ni ujllapis ni pipis kanchu ni entiendejllapis chayrayku kaypi qhawarispa kay chunkapi pichá confiankichis nuqapi chay nuqa sumaq kasani karunchakuspa Dios tatamanta confiaspa nuqapi chanta ruway munaspa mana as allinchu chay 13pi kaypi nin chay kay qalluykichis engañankichis chaypi tiyan veneno hina chay simi ukhupi chay simi ukhupi tiyan llakiykunas chay chakisninta pusan. Chay p'akikuy chay desventuras kan ñanninpi y mana riqsisqankuchu chay ñanta pas kasqanta. Imaynatataq Dios tata jinata parlanman kichasqa chay sepulcro jina nispa. Qankuna sepulcrota rikhunkichikchu? Israelpi karqa uj tumba plano plano chay tumba planopi chay hierbas chay runas rikhuspa chay jawapi rikhuspa normalpis kanman jina chanta uranpi imataq tiyan uj wañusqa Bibliapis nin kicharisqa kashan chay sepulcro chay parlananchispaj nuqanchis siminchista wisq'anchis chay mana rikukunchu wisq'aspa siminchista ñawirispa Bibliata chanta simin kichariytawan imataq lluqsin imacha tiyan ukhunpi chayrayku Bibliapi yachachiwanchis tukuy hermanos nuqanchisman parlashawanchis nuqanchisman nuqanchispata siminchismanta imataq lluqsin kinsa chay sepulcro kichasqa chay parlaynin chay qallunwantaq engañan chay venenotapis qusanman jina chay Jesús karu jawamantapacha yaykun achay mana problemachu imaraykuchus lluqsillanqataq chay sunqunchismanta lluqsin chay achay ch'ichi sunqunchismanta imataq lluqsin tukuy maldad nisqa chay ukhupi mana rikukunchu chanta kicharispa chanta lluqsispa chaykunas lluqsin chayrayku kay paqarinpi Dios tata parlarqa tukuy runas llullas. Kay iglesiapi tiyan hermanos jamunku kay palabraman jina hermano qan kanki llulla qan kanki falso qan kanki orgulloso nispa mana entiendeymanchu nuqa imaraykutaq orgulloso kani imatataq nuqa ruwani tukuy imaraykutaq nuqa orgulloso kani ofrendaspa kayta nuqa ruwani nuqa ofrendaspapis sirvini jinata parlanku mana parlashanichu Dios tata parlashan tukuy runa llulla falso llullakojkuna kaypi parlashan ujpi iskay kinsapi tukuytaña ñawirinchis chayrayku kay paqarinpi Dios tata niwanchis uyarinchispaj palabranta Dios tatajta necesitanchis saqenanchis tiyan nuqanchis kikinmanta nuqanchismanta saqenanchispaj riqsinanchis tiyan imatataq riqsinanchis tiyan imatataq riqsinanchis tiyan hermanos chay alqetu jina niraj aceptashaspa palabranta dueñojta pay ñawpajta menospreciarqa imaraykuchus deseon aswan importante munasqan yuyasqan aswan importante karqa chayrayku chay alqetu maskha kutitataq sufrisqa iskay kutita sufrisqa ñawpajpi chay khiskata khamuytawan chay iskay diapi chay iskay kutipi chay diarreata chay chay iskay nuqa confiaspa nuqapi confiaspa nuqapi nuqa mas allinchu nuqa destruykusaj mas kawsayniyta mana allinchu kanqa nispa chay arrepientekuytawan tukuy nuqamanta wich'un wich'unan tiyan pay kikinmanta kasqanmanta chanta uyarispa chay palabranta nuqanchispis kikillantaj hermanos uyarispa palabrata qankunapis aceptankichischu palabranta Dios tatajta ima palabratataq aceptankichis qankuna tukuy kankichis tukuy nuqanchis nuqapis Kanchis llullas. Noqa piensasani, planeasani, noqa ruwasani chay llulla. Chay llulla kaspa sufrenqa fracasanqa. Dios tatalla paylla bueno, verdadero cheqanmanta noqa hap'isaj paypaj kamachisqanta palabrannejta. Chay 19pi yachanchis imaynas ley nisqanta nin pich chay ley ukhupi kawsajkunaman tukuy wisq'anankupaj siminkuta chay juicio ukhupi qhepanankupaj Dios Tata juicion ukhupi. Kaypi ujmanta tukuy kaypi llulla kasqanta runasta willasan noqanchispata siminchis chay gargantanchispi ma chayrayku picha chay ley ukhupi kaspa chay hucha hap'isqa chay huchataj apayachan chay runasta chayrayku chay hucha dirigispa kawsayninchista imaynatataq lluqsinqa nispa chayrayku chay 12pi parlasan 20pi ni mayqen runa justificasqachu kanqa chay leynejta imaraykuchus kay leynejta riqsinanchispaj imachus hucha kasqanta chayrayku runas ukhupi hermanos ukhupipis confiaspa noqa ukhupi comparakuspa wajwan ah noqapis kani chay carnal ah pero allin kani noqa allin sumaq kani waj nejta ajinata creenkichis noqapi chay kay runa piensan noqa atini ruwayta chayrayku paykuna tratanku intentanku mana munankuchu kayta bueno chanta imataj lluqsin llulla chayrayku mana kanchu ni uj justo ni ujllapis imaraykuchus pay kikillanpipuni confian chanta noqamanta confiaspa watejmanta intentaspa chay kallpaywan munasqaywan chayrayku Dios tata chay mandamientota ya cumpliy a ver junt'ay atinkichus qan ruwayta qan piensanki ruwa cumpliy chay mandamientosta nispa junt'ay nispa pero junt'ay atinkichis chay mandamientosta ma atinchischu ni pi atinchu chayrayku Dios tata chayrayku qan junt'ay qan bueno kawajchu manachu fiel kawajchu ya intentan matikunchu chanta imaraykutaq llulla chanta mas allinchu phirin chayrayku entregani chay mandamientota imapaj imapajtaj entregarqa chay 20 chijllayninpi ni pipis kay ley nejta justificasqachu kanqa Dios tataq ñawpajninpi ley nejtaqa riqsichinapaj hucha imachus kasqanta chay ley imapajtaj yachanankupaj huchata imachus hucha kasqanta entiendenkichis hermanos chay mandamientota imayna imaraykutaq entregawasqanchis noqanchisman riqsinanchispaj imachus hucha kasqanta. Gálatas libropi ñawirisunchis 3pi. Chay Gálatas 3pi ñawirisunchis. Gálatas 3 chay chijllaynin 23pi niraj hamusajtin chay fe confiasqa kawsakurqanchis chay ley ukhupi. Chay ley ukhupi kawsaspa chaypi chay fe nejtataq kaypi willasan niraj hamusajtin chay fe creesallasanchiktiraj tukuypis confiaspa kanchis noqanchispi noqa piensasqaypi tukuypis confianku noqapi niraj Jesucristopi creenaypaj chay Jesuspaj palabran hamunqa hamusqa chay fe Kasarqanchis chay ley ukhupi kasarqanchis wisq'asqas chay fepi chay willasqa kanan karqa. Kayta ñawirisunchik huk iskay kinsa kay ley niqta apanawanchispaq Jesucristopi creenanchispaq chay justificasqa kasqanchista. Chay ley niqta chay kasqa huk ayu hina nin. Chaypi as allinta willawanchis pusanawanchispaq Jesucristoman nuqanchis justificasqa kananchispaq feyniqta. Chayrayku chayanapaq chay Jesucristopi creenapaq nuqanchis ñawpaqpi creerqanchis nuqanchis kikinpi wisq'asqa kasarqanchis chay wisq'asqa kaqtin chay ma entiendey atinkichu mana rikuy atinchu wisq'asqa ima ukhupi hucha ukhupi chanta imatataq ruwan chanta intentan ruway munan sumaqcha sumaqta hunt'ay munan mandamientosta watejmanta intentan watejmanta askha kutipi fracasanku piensanan karqa chanta wisq'asqa mana rikuy atinichu wajkunata chayrayku Dios tata qorqa imatataq qosqa chay ley nisqata chay mandamientosta chay versículo 24pi chay ley niqta ayu kasqa ayu hina chay ley chay ayunchis qelqasqa kasan chay coreano uj maestro hina chay Biblia uj maestro coreano hina nobles nisqa kasqa uj jerarquía kasqa nobles karqa nin chay wasinpi tiyan esclavos nin chay nobles chay qhapajkuna autoridades tiyapun wawas juch'iykuna escuelaman kachanankupaq sapanta mana atinkuchu kachayta chayrayku wasinpi tiyan esclavos chay esclavosman tiyan uj jefe chay askha wawasta apanku escuelakama chay yachachejman apaspa chay ima niyta munan chay ayu nisqa niyta munan chay mandamientopipis ajinallataq tiyan uj propósito chay maestro hina mana capacidad kanchu estudiantesman chay verdaderoman apan chay niyta munan chay ayunchis nisqa chay mandamiento explicasan chayrayku chay mandamiento imatataq explican hunt'ay ima atinkichu ama atinichu atinichu difícil imposible qan wañunki qan infiernoman yaykunki qan maldicionta hap'inki Dios tataqta mana hunt'ankichu imatataq ruwasaq imatataq ruwasaq ma wañuy munanichu ma fracasay munanichu yanapaway chay mandamiento niqta apan maymantaq apan Jesucristoman Jesucristoman mana qan atinkichu llulla kanki qan sufrinki ichari kunankama intentarqa atikunchu manachu mana chayrayku chay mandamientota apaspa qan necesitanki imatataq necesitanki qan necesitanki Jesucristota Cristo verdadero cheqanmanta rinanchispaq Cristoman riqsinayki tiyan imatataq riqsinayki tiyan noqa kani llulla tukuy ruwasqaypis llulla falso ajinata tiyaspa noqa sufrisaq fracasasaq mana munanichu yanapawaychis chanta Dios tataq ñawpaqninpi chaypi kasan chay mandamiento chay Romanos 15pi kunan chay ley chay Romanos 15 21pi kay ley niqta waj rikhurimusqa testificasqa kasqa chay ley niqta chay profetas niqta. Chayrayku noqanchis agraday munarqani obrasninchejrayku Dios Tataman mana pero atikunchu chay ley kananta Dios Tata preparasqa. Imataq chay sutin? Jesús sutin, Jesucristo. Creena, creespa Jesuspi chay Jesusnejta tiyapunanchis tiyan. Chay 22pi tukuypichá creenku paypi mana kanchu. Chayrayku Dios Tata wakichisqa ujta chay confiaspa, confiaspa qankuna ruwaychis junt'aspa sumajta agradaspa allinta bueno kaspa ruway atinkichis atiychis mana atinkichis chay entonces rejsispa reconocespa chayta noqa llulla kani mana atinichu fracasallasaj destruisaj kay kawsayniyta familiayta noqa risaj Jesusman noqa jap'isaj Jesusmanta obranta guianta planninta piensasqasninta jap'iqasaj Jesusmanta iskay rinaypaj reino de los cielosman tiyan iskay uj imataq hermanos qankuna ruwaychis ruwaychis agraday munaychis justo kaychis perfecto kaychis qankuna qankuna intentaspa intentaspa ma atinkichischu ma atinkichis chay fracasallankichis noqa ruwajtiy chayrayku iskay maneras tiyallantaq wakichisqa Jesucristota wakichisqa Jesús noqa llulla kani noqa incrédulo kani noqa destruiniña kawsayniyta ma atinichu yanapaway chanta jap'ispa chay obranta chay guianta palabranta achay chay ujnin imaynataq hermanos mayqentataq munankichis qankuna primeritupitachu munankichis noqa atini ruwayta Facebook tal vez noqa ma atinichu noqa iskaypi tarikuspa nispa uj chhikallan uqharinchis mana kanchu waj manaña kanchu waj uj iskaylla tiyan chayrayku jap'inanchis karqa jap'inanchispaj obranta Jesucristota chay reconocenan tiyan obranta noqa llulla kasqanchista mana atikunchis ruwayta ¿entiendeyta atinkichis hermanos? Chay 23 hermanos tukuypis juchallisqanrayku wich'asqasña kasqanku justificasqa chanta gratis kasqa Jesucristonejta juchallisqanku juchasqa juchasapas kasqanchis chayrayku ajina mana agraday atirqanchischu chayrayku juchasapas qhepasqa kasqanchis chayrayku maldicionta jap'inanchis karqa chaymanta ma atinchischu ruwayta noqanchis kikinmanta chayta yachaspa chay Jesucristo gracianrayku Jesucristo wañuspa juchanchisrayku pay cheqan pampachasqa pichasqa juchanchista chayta jap'iqananchis tiyan chay obranta Jesucristota chaynejta justificasqas kasunchis. Kay 27pi maypitaq chay jactancia nisqa kasan karunchasqa kasan may leytataq obras nejta chay ley fe nejta imaniytataq munan creespa Jesucristopi jap'iqaspa chay obranta Jesucristota chay jap'iqaspa chay guianta chay tukuchispa chay runa justificasqa chay fe nejta mana obras nejtachu chay ley nejta chay obras ley nisqa imaniytataq munan noqanchis kikinmanta mana noqanchis kanchis llullas buenospis kay tukuy noqanchismanta saqenanchis tiyan noqanchis chay fe nejta Jesucristota Jesucristo wañun chay obras nejta wañun chay Tukuchisqa hermanos, amén. Chay Dios mana judiosmantachu, gentilesmanta ima. Chay gentilesmantapis mana judiosllamantachu parlashan arí. Gentilesmantapis Dios Tata papasunchis cheqanmanta chay Jesucristonchis nejta. Dios Tata ujlla pay justificanqa chay fe nejta chay circuncisionpi tarikojkunapaj. Chay fe nejta. Amén hermanos. Chay judiopis gentilpis chay fe nejta Señor Jesucristo justificawasqanchis noqanchista ajinata qhelqasqa kashan. Ultimota ñawirisunchis 11pí. Chaymanta chay fe nejta chay ley manaña atikunchu. Chay chanta confirmaspa chayrayku chay fe nejta Jesucristo nejta chay anulanchis chay leyta imaraykuchus chay gracia nejta salvo kanchis manaña necesitanchischu chay leyta junt'ayta. Amén hermanos. Ajinata ajinachu Bibliaykichispi qhelqasqa kashan pillapis kaypi tapurin chay fe nejta invalidasqa chayta chay Cristo nejta justificiata noqanchis imaraykuchus kanchis llullas incrédulos mana ni imata ruway atinchischu ajinata invalidan kay ley. ¿Entiende atinkichischu hermanos? Mana kanchu ajina kaypi imanintaq kay Bibliapi chay cheqanmanta junt'ananchis tiyan tukuyta tukuyta imatataq parlashanki pastor llullas kanchis intentanchis ma atinchischu watejmanta imaynatataq junt'asunchis hermanos. Uj hermana casarakuytawan embarazakun chay mana uj wawallachu wiñan wisan ukhupi imataq wiñan chay sacrificio chay munaynin paciencia chay tukuy kaypi mana rikukunchu mana rikukunchu chay munasqa mayk'ajtaq confirman kay iglesiapi señorita iglesia kay wawata qoway nin abrazan muñecata hina. Chay makinman chay pichaspa chay wawata ujmanta ujmanta urqhospa tukuyta chay embarazaspa mana chay wawallatachu amorpis tiyallantaq munaynin kan tukuy necesitasqanta chay wawanta sonqon ukhupiña chay mamanpaj ukhunpi uj warmi wawa joven sipas kaspa tiyapunchu mana aswan importante sumaq ropan p'achan chay aswan kusa mamari mas kikinchu kaypi ñawpajta tiyakorqanchis noqanchis aswan kara aswan kusa karqa cuerpoy deseoyman hina junt'aj karqa planniy aswan importante karqa kay paqarinpi uyarispa tukuy noqanchis llulla kanchis noqa tiyani noqa kikinpaj chayrayku tiyan sufrimiento chay destrucción noqa tiyaspa noqapi chay maldición chanta ladoyachispa arrepentikuspa jap'iqaspa Jesús munakun cheqanmanta Jesús wañun noqanejta pay noqata munakun. Chanta aceptaspa pitataq aceptanchis? Jesucristota. Jesucristo noqa ukhuypi tiyan. Pay kawsan noqanchispi salvacionta hap'isqanchismantawan Jesucristo kawsaspa noqapi paypata tiyan munakuynin. Noqanchispis manaña aychanchispaqchu tiyananchis tiyan deseopi kawsaspa imaynataq kanraqani tukuy runas llulla sufrispa. Ah, Jesús munakuwan chiqanmanta. Chanta noqanchis munakunchis atiyanchis chay Señor. Chay Señor agraday munani Señor. Munani tiyayta Señor. Agradecey munani Señorman. Chanta chaypi tiyaspa imaynachus kanqa. Imaynachus kanqa. Chayrayku kaypi 31 qillqasqa kashan. Noqa chay cuerpopi noqa disfrutaspa as kusisqa karani pero noqata chay deseos tukuy imapis Jesús chiqanmantapuni munakuwan noqapis tiyasaj Señorpaj. Chaypi tiyaspa chay aycha cuerpo imatataq desean ah noqa munani suwayta chay Señor tiyaspa noqapi qowan chay wañuyta noqapis chay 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 Señor gustasaqchu waqasaqchu chay Señorwanpis gustasaqchu noqa suwaspa chanta llullakuspa mana mana chay gustanqachu chay Señorniyman chayta wich'uspa noqa tiyasaj chay Señorniypaj uj matrimonio casarakorqa chanta casarakuytawan chay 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 munakuspa chay munasqanta chay esposanpaj chanta wasinpi kaspa munakun allinta khuska kaspa chanta ripojtin jawaman manaña ladonpichu warmin warmin maypitaq kashan cuartopi kashan wasipi qosan maypitaq kashan jawapi sapan chayrayku libre chanta imatataq ruwan imatachá munan chay cuerpo chay aycha ajinata tiyaspa chay warmin as kusisqachu kanqa chay warmin kusisqachu kanqa mensajespi parlaspa waj señoritas waj sipas wawaswan chay corazoncitosta apachispa chanta warmin wasinpi kusisqachu kanqa mana mana salvacionta hap'isqanmantaña Jesús kawsan noqanchispaj sonqonchispi chayrayku pay imaynataq ah noqa kani llulla ñawpajpi noqa confiaj kani noqapi sufrispa ah noqa kunan kawsasaj Señorpaj Señorwan mana gustanchu mana ruwasajchu amén hermanos Señorman gustanchu chay chayta ruwasaj chay Señorman mana gustanchu mana ruwasajchu chayta entiendey atinkichischu Señorman imataq mana gustanchu kaypi culto Señorman gustanchu khuskan diapi hamojtin amén kicharin punkuta yaykumun achaychu gustan Señorman Señorman imatataq gustanqa imataq mana gustanqachu qan yachanki chaypi tiyaspa kay kay 31 nimaynamanta confirmaspa chay leyta obedecespa chay sonqonta Señorpata tiyay atinchis kay paqarinpi kaykama compartinchis kunan día primer domingo kunan primer domingo kay killamanta Santa Cenata ruwanchis. Yuyarinanchispaq chay Señor.